Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Staatsolie hori ala anu algemene aandeelhoudersvergadering na presidenti kabinet. Staatsolie hari strepi tapu a businessbuku fu a yari 2021, pristeri o fa a yari waka, jaarverslag. 213 miljoen Amerikan dala Staatsolie wini a yari di psa, te taxbelasting no puru ete. 186 miljoen Amerikan dala Staatsolie dompu gi palanti na palanti monikasi. Boiti a diki fu gro fu gron oli fu Staatsolie, sosrefi oli nanga gas business, dati srefi ben de na talmenti. Foderoko 5 fu mei presidenti Chandrikapersad Santokhi go fisiti douane dienst invoerrechten en accijnzen. 15 douane wrokoman ben opo rang, bevorder ondro ai fu presidenti. Sosrefi a bord di e sori a nen fu a nyun scanner ben pristeri. A nyun scanner musu opo a douane wroko moro hei, moro fini. Na okasi fu Internationale Dag van de Brandweer, drideroko 4 fu mei, 141 brandweerwrokoman opo na rang tron hoofdbrandweerwacht, a moro hei rang boiti ofisiri. Brandweer edeman Rajen Djakari taki na ati nanga ede tonton fu den nyun hoofdbrandwacht sori den o fa rang opo, ma frantwortu kon moro hebi, moro srefi, moro gas mus gi ini a wroko. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.